R Passah, ko in charge yong katai ka Jowai Urban PHC, ko em ha hapoh Lum Kyrwiang. Mynchwa em ko hata Chutwakhu Urban. Tæ Chutwakhu Urban da rah i ka nadooh u last year, nadooh u November 30th, 2020, da sdang i function na ini na, ha ini ha Lum Kyrwiang, ha building thymme yong i. Heitu ha lad wat ha Lum Kyrwiang. Tæ ya kani ka sngi heini wa ni hapoh Panaliar heini, em ya kani ka special outreach camp. Ya kani ka outreach jooh pynman ni man u bnai. Nadooh wa chah jied i hapoh i kani ka urban, chah jied i kam ka Health and Wellness Center, nadooh u snem 2019. Tæ da sdang i pynman ya kani ka outreach ha man la ki dong. Kini ki locality ko hap hapoh ki area ki yong i ka urban em ko 15 localities. 15 tylli ki dong, tæ jooh lai i ka wi ka outreach ha ka wi ka dong, man u bnai jooh lai. Tæ ynne ka sngi wa ni heini hapoh Panaliar, deiwa involve lang i ya kini ki Bansara, wan u khut lang i ki Bansara team. Tæ ha kani ka outreach, lai i jooh involve lang i ya kini ki specialist, kiwan kiwan ki specialist, kat kiwa lai, ma, na ki medicine, namo ki dentist, namo na ki pedia, ki gynae, kat kiwa lai sa. Ki jait kjut ko rap chem ni tæ man, ong beh chong ni ki season ma, heipor, heini por dang kylla ki season tæ em por ki chloh syndrome, ki oh ki man common ha. Tæ ni liang ki, liang kpoh le, pynhiar ki soot ki tæ le, em hei chem bha i se. Tæ ni liang kini ki 30 snem chaneiñ le, bun bha ki, bun ki bru man cha PHC man tip ba boi rap eh kti eh kjat ki wan mo. Tæ mynda poi cha dong, tæ jooh wan ki, wan le check up eh ki. Neibhah mynda poi cha dong tæ ka BP ka chini le check bha i no. Tæ mynda check i tæ chem i bun wa chem i toh ka BP le em, dep tæ ka chini le em. Kyntu i phi ki paidbah, wa hawa wan i cha ki dong ki chnat ki yong phi, yow sñiawbha phi u chim ya kani ka kabu, ka lad na neibynta i chait i khiah i yong phi, wa ya ka yung ka sem ka yong phi waroh. Khublei chibun.